بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah <coughs> Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla Pada pagi ini kita sekali lagi bersama dalam majlis ilmu Yang pernah disebut oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai taman-taman syurga di atas muka bumi. Lebih-lebih lagi pembahasan kita pada pagi ini adalah tafsir surat Al Fatihah, surah yang sangat istimewa dalam Al Quran sehingga ibadat utama yaitu salat tidak sah tanpa membaca surat al-Fatihah. Pelajaran kita pada hari ini sambungan pelajaran minggu lalu. Kalau minggu lalu kita telah bahas tafsir ayat pertama yaitu basmalah Bismillahirrahmanirrahim Setelah sebelumnya kita juga telah bahas dengan panjang lebar tentang isti'adzah A'udzubillahi minasyaitanirrajim Maka pada hari ini kita akan bahas tafsir ayat yang kedua dari surat Al-Fatihah. Yaitu A'udzu billahi minasyaitanir rajim. alamin. Karena pembahasan ayat ini ayat yang kedua surat Al-Fatihah ini sangat panjang. Kita terpaksa bagi kepada dua bahagian Ustaz ulang sekali lagi Tafsir kita pada pagi ini tentang ayat yang kedua dari surat Al-Fatihah yakni Alhamdulillahi Rabbil Alamin Karena pembahasannya yang cukup luas dan panjang Kita terpaksa Bagikan kepada dua bahagian Yang pagi ini Kita akan bahas Bahagian pertama Dari muka surat 51 hingga 61 Itu saja sudah 10 muka surat <clears throat> Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Apalagi kedudukan alhamdulillah dalam Islam sangat tinggi dan luas pembahasannya. Kita mulakan pembahasan yang pertama. Alhamdulillah rabbil alamin Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam Segala puji milik Allah Allah yang bagaimana Tuhan sekalian alam Abu Jaafar bin Jarir At-Tabari berkata, Makna Alhamdulillah adalah bersyukur. Sebabnya bila kita dapat nikmat, kita selalu sebut Alhamdulillah. Makna Alhamdulillah adalah bersyukur dengan ikhlas semata-mata kepada Allah. Bukan kepada selainnya. Sebab segala puji itu adalah milik Allah. Bukan kepada selain Allah. Terhadap segala nikmat yang tidak terhingga banyaknya. Nikmat Allah kepada kita tidak dapat dihitung. Tidak seorang pun yang mampu menghitung betapa banyaknya nikmat ini. Sehingga dengan demikian membolehkan hambanya yang mukallaf, balik dan berakal menunaikan kewajiban terhadapnya. Terlalu banyak. Sehingga untuk bersyukur kepada Allah, majoriti umat yang mau bersyukur tak akan kesampaian sebab nikmat yang terlalu banyak. Sama ada nikmat dalam bentuk limpahan rezeki, kemewahan hidup, ketenangan jiwa, semua itu adalah nikmat yang dianugerahkan oleh Allah. Maka hanya Allah Subhanahu wa taala segala kesyukuran itu mesti ditujukan kepada Allah. Pada awal dan akhirnya, segala pujian dan syukur itu tidaklah ditujukan kepada Allah. Ditinjau dari sudut lain, Alhamdulillah, datang daripada Allah, Kata-kata alhamdulillah segala puji bagi Allah ia membawa makna Allah telah memuji dirinya sendiri. Apakah wajar Allah memuji dirinya sedangkan kita dilarang memuji diri sendiri? Ini jawabannya. Kita dilarang memuji diri sendiri atau memuji seseorang dilarang sebab diri kita dan makhluk lain banyak sungguh kekurangan berbeza halnya dengan Allah tidak ada sedikit pun kekurangan pada diri Allah oleh sebab itu wajar saja kalau Allah Subhanahu wa taala memuji dirinya dan menyuruh makhluknya supaya memujinya. Itu yang dimaksudkan dengan alhamdulillah. Dan pujian Allah terhadap dirinya mengandung isyarat pujian Allah terhadap dirinya mengandung isyarat. Apa isyarat Pak Ustaz? Ia mengandung perintah Allah agar hamba-hambanya memujinya. Jadi Alhamdulillah itu seolah-olah membawa makna Qulu Alhamdulillah. Katakanlah olehmu Alhamdulillah. Sebab bila kita memuji Allah berbeza dengan memuji manusia Manusia bila berbuat baik semua orang puji Itu menguntungkan dirinya Dia berwibawa Dia disegani semua orang puji Akhirnya mendapat Datuk, Datuk Sri, Tan Sri Puan Sri Tun Akibat kebaikan makhluk Tapi Allah subhanahu wa ta'ala Bila kita memujinya Itu tidak bermakna bertambah-tambah kemuliaan Allah. Bertambah-tambah kehebatan Allah. Kan? Bila kita memuji Allah, bukan untuk Allah. Faedahnya, kegunaannya bukan untuk Allah. Tapi untuk diri kita sendiri. Kita memuji Allah, betul. Tapi ganjaran kita memuji Allah dengan ucap Alhamdulillah bermacam-macam kita akan dapat fadilat dan kelebihan. Itu sebabnya Allah subhanahu wa ta'ala larang sangat kita umat manusia saling puji memuji apalagi secara berlebih-lebihan. Kalau kita puji pun dalam perkara yang wajar, masya-Allah. Sehatnya awak. Masya-Allah. Cantiknya kereta. Masya-Allah. Besarnya rumah. Yang menerima pujian itu akan kembalikan pujian itu kepada Allah sambil mengatakan alhamdulillah. Ini rezeki daripada Allah. Atau ungkapan yang paling tepat Hadha min fadli rabbi Apa yang aku miliki ini Kesehatan ke Kereta baru ke Rumah baru ke Semuanya adalah anugerah Tuhanku Hadha min fadli rabbi Ada yang mengatakan bahawa Alhamdulillah sama dengan makna syukur Ada yang berpendapat antara lain pendapat Ibnu Jarir Tapi pandangan ini mendapat bantahan dari setengah ulama tafsir bahwa alhamdulillah tak sama dengan syukur Antara lain Imam Ibn Qasir. Apa kata Imam Ibn Qasir? Menurut Imam Ibn Qasir, dakwaan Ibn Jarir yang mengatakan alhamdul sama dengan asyukru, pujian terhadap Allah itu sama dengan bersyukur kepada Allah, kata Ibu, Imam Ibn Qasir perlu dipertimbangkan kembali perlu difikirkan kembali. Karena yang masyhur di kalangan ulama mutaakhirin, yang masyhur di kalangan ulama-ulama yang kontemporary, alhamdulillah ialah pujian dengan lisan. Alhamdulillah adalah pujian dengan lisan terhadap sifat mulia seseorang. Sedangkan makna syukur belumlah akan tercapai kecuali dengan lisan diikuti dengan hati dan diikuti dengan anggota baru namanya syukur. Sebagaimana pendapat Imam Al Ghazali, rukun syukur ada tiga: ucap dengan lisan. Alhamdulillah. Yang kedua, rukun syukur, iktiraf dalam hati bahawa nikmat itu datangnya daripada Allah. Dan rukun yang ketiga, gunakan nikmat itu pada jalan yang diredai oleh Allah. Baru namanya syukur. Sedangkan Alhamdulillah itu sudah terpenuhi hanya dengan lisan. Menurut Al-Jauhari Alhamdu Segala puji Lawannya Az-Zambu Iaitu celaan Sedangkan Ashukru Syukur nekmat Lawannya Kufur nekmat Jadi Alhamdu adalah lebih umum daripada Ashokru. Karena Ashokru adalah pujian atau sanjungan kepada orang yang baik. Karena kebaikan yang dilakukannya. Tetapi Al-Madhu. Iaitu pujian. Itu lebih umum daripada Alhamdu. Karena Al-Madhu. Al-Madhu. digunakan untuk makhluk yang hidup dan yang mati atau sesuatu yang tidak bernyawa jamad seperti makan, minum, tempat dan lain-lain seumpamanya untuk menggambarkan betapa fadilat dan kelebihan alhamdulillah dapat kita ikuti berdasarkan beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang akan disebut di bawah ini. Ustaz ulang sekali lagi. Supaya kita tahu betapa hebatnya alhamdulillah. Perhatikanlah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam di bawah ini. dari orang yang sangat pakar dalam hadis yaitu Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhu ma orang kedua yang banyak hafal hadis Nabi setelah Abu Hurairah yang kedua Abdullah bin Umar yang ketiga Aisyah radhiyallahu anha isteri Rasul apa kata Abdullah ibnu Umar Kata beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengkhabarkan kepadanya pada Abdullah ibn Umar bahwa ada seorang hamba dari hamba-hamba Allah yang berkata ini zikir ini ucapan ini sungguh hebat sungguh power seseorang berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau seseorang membaca doa ini apa bunyi bacaannya ya rabbi ya tuhanku lakal hamdu kama yambari li jalali wajhika wa azim sultanik Allahu akbar Artinya wahai Tuhanku bagimu segala pujian sebagaimana yang layak keagungan bagi keagungan wajahmu sebagaimana yang layak akan kebesaran kekuasaanmu Begitu kata seorang sahabat Kisah ucapan ini disampaikan oleh Abdullah ibn Umar. Lalu apa kata Nabi? Begitu dia ucap zikir tersebut, Ya Rabbi, Lakal hamdu kama yambaghi li jalali wajhik wa azimi sultani. Wahai Tuhanku, bagimu segala pujian sebagaimana yang layak bagi keagungan wajahmu dan kebesaran kekuasaanmu. Mendengar ucapan itu, Kata Nabi Dua Malaikat Pencatat Enggan Enggan di sini dengan makna tak mampu Untuk menulis ganjaran bacaan itu Fadilatnya, pahalanya Sampai Malaikat Tak mampu Nak menulis pahalanya Lalu Kedua-dua malaikat tersebut naik menghadap Allah dan bertanya Wahai Tuhanku Wahai Tuhan kami Sesungguhnya ada seorang hamba-Mu telah berkata dengan satu perkataan yang kami tidak tahu untuk menulis ganjaran pahalanya Malaikat beritahu kepada Allah karena sangat hebatnya ungkapan itu, kami tak tahu nak mencatat pahalanya macam mana. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, sebenarnya Allah tahu, tak perlu diberitahu. Allah Maha mengetahui tentang apa yang dikatakan oleh hambanya itu. Lalu apa kata Allah? kepada dua malaikat tersebut Allah tanya kepada malaikat apa yang mereka atau hamba itu katakan wahai malaikatku Malaikat-malaikat itu pun berkata wahai Allah Tuhan kami hamba itu telah berkata ya rabbi Lakal hamdu kama yang lil jalali wajhik wa azimi sultanik. Oh Tuhanku, bagimu segala pujian. Sebagaimana yang layak bagi keagungan wajahmu dan kekuasaan dan kebesaran kuasamu. Cuba dengar apa kata Allah. Mendengar penjelasan malaikat itu, lalu Allah pun berfirman. Ini yang kita katakan sangat hebat ini. Tulislah olehmu berdua wahai malaikat, tulis olehmu berdua sebagaimana dikatakan oleh hamba-Ku itu. Tulis saja sehingga dia hamba-Ku itu menemui-Ku kelak pada hari akhirat dan akan aku berikan kepadanya ganjaranNya Bayangkan malaikat saja tak mampu tak tahu nak menulis ganjaranNya Allah kata secara ringkas kamu tulis saja sebagaimana yang dia ucap sehingga dia kelak di akhirat jumpa aku dan aku akan beri ganjaran kepadanya Ini memberi isyarat zikir tersebut sangat power sangat besar fadilatnya Oleh sebab itu banyak-banyaklah kita selalu berzikir ya rab lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa azimi sulthanik sebut banyak-banyak ganjarannya luar biasa di akhirat nanti zikir ini yang kita hendaklah selalu utamakan daripada zikir yang tak menentu zikir yang tidak ada sumbernya riwayat tadi itu berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah dari riwayat di atas Dapatlah kita simpulkan betapa tinggi nilai Alhamdu Di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Ini belum lagi kita tambah Dengan keterangan-keterangan yang lain Tentang fadilat dan kelebihan Alhamdulillah Di sini Ustaz ada sebut Ada empat lagi Hadis yang menyebut tentang kelebihan Alhamdulillah. Pertama, Alhamdulillah adalah bahagian Al-Quran yang paling afdal. Kalau kita pernah sebut ayatul kursi itu penghulu semua ayat Al-Quran. Kalau surat Al-Fatihah itu induk Al-Quran, ummul Quran atau ummul kitab. Kata Nabi, Alhamdulillah itu adalah bahagian yang paling utama dan paling penting dalam Al-Quran Ini berdasarkan hadis riwayat Imam Bukhari Apa kata Nabi? Afdalul-Quran Alhamdulillahi Rabbil Alamin Sebaik-baik kandungan Al-Quran adalah Alhamdulillahi Rabbil Alamin Itu sebabnya mulut jangan sampai lepas daripada ucapan Alhamdulillah. Bukan hanya jika dapat nikmat. Ustaz selalu sebut para sahabat yang memahami akan hakikat ini bila mereka dapat musibah pun sakit Hidup susah. Mereka ucap Alhamdulillah sampai empat kali. Ustaz dah sebut dah rahasianya. Mengapa empat kali? Alhamdulillah. Bukan dapat musibah atau sakit lalu menyumpah-nyumpah. Bukan. Sebab di balik Alhamdulillah. Karena sakit. Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan beri pahala kepada orang yang sakit. Allah akan hapuskan dosa orang yang ditimpa sakit. Orang sakit tersebut berpeluang untuk sabar. Dan alhamdulillah kerana musibah atau sakit itu dia bukan musibah agama. Musibah agama ini musibah yang boleh mendatangkan dosa. Seperti berzina, minum arak, berjudi. Tapi kalau sakit, datangnya daripada Allah. Kita ucap Alhamdulillah. Menunjukkan kita beriman dan reda terhadap takdir Allah. Bukan dapat dosa, justru dapat pahala. Yang kedua, jika kita menyebutnya berarti kita telah bersyukur kepada Allah. Dan selanjutnya Allah akan menambah nikmatnya. Alhamdulillah itu membawa makna kita bersyukur. Sebagaimana firman Allah dalam surat Ibrahim La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Ayat 7 surat Ibrahim. Bila kamu syukur terhadap nikmatku akan ku tambah-tambah lagi nikmatku. Tapi bila kamu kufur nikmat ingat azabku maha pedih. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan jelas menyebut apa kata Nabi? Iza kulta Alhamdulillah rabbil alamin Fakat syakarta Fakat syakarta Allah, Fazadaka Bila kamu ucap alhamdulillah Itu bermakna kamu telah bersyukur kepada Allah Dan Allah akan tambah-tambah lagi ganjaran untukmu Lihat Fadilat ucapan alhamdulillah <tuh> dapat mendengar kuliah online seperti sekarang ini banyak-banyak ucap alhamdulillah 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 sebab kalau tak dengar kita tak tahu begitu hebatnya perkataan alhamdulillah <tuh> Kita kena ingat bahawa Alhamdulillah itu juga adalah doa Nanti kita akan sebut Jika ganjaran menyebut Alhamdulillah dijadikan benda Kalaulah ucapan Alhamdulillah itu jadikan barangan Niscaya dia akan memenuhi mizan timbangan pada hari kiamat ganjaran yang besar. Ini sebagaimana sabda Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim. Alhamdulillahi tamla'ul mizan. Ucapan Alhamdulillah itu memenuhi timbangan amal baikmu pada mizan timbangan hari kiamat. Apa yang akan jadi? Bila timbangan tersebut timbangan kebaikan penuh sehingga berat timbangan baik jawabannya ada dalam surat al-qariah fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatir radiyah siapa yang timbangan amal baiknya lebih berat maka tempatnya adalah syurga penuh dengan nikmat Allahu akbar sebut banyak-banyak Alhamdulillah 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 Berikutnya Alhamdulillah adalah antara jenis doa yang paling afdal Ini dia Sabda Nabi afdal zikri La ilaha illallah Wa afdal du'ai Alhamdulillah Sebaik-baik zikir La ilaha illallah Afdalu zikri La ilaha illallah Sebaik-baik zikir La ilaha illallah Wa afdalu doa Alhamdulillah Seafdal-afdal doa adalah Alhamdulillah Mungkin ada yang tanya Pak Ustaz Bukankah makna Alhamdulillah itu segala puji bagi Allah Di mana letak doanya Ustaz dah jelaskan berkali-kali dah. Doa ada jenis. Doa ada dua jenis. Doa du ul masalah atau doa ut talab. Kita berdoa sambil meminta. Rabbana atina fid dunia hasana. Ya Allah berilah aku kebaikan di dunia. Rabbi ufirli wali walidayya. Oh Tuhanku. Ampunilah dosaku dan dosa kedua ibu bapakku. Itu namanya doa permintaan. Ingat, ada lagi doa yang kedua. Doa usana, doa sanjungan. Doa puji-pujian. Kita memuji Allah, tapi di dalamnya ada unsur doa. Dan kata Nabi SAW Berang siapa yang menyibukkan dirinya dengan memuji Allah Siapa yang menyibukkan dirinya dengan menyanjung dan memuji Allah Nisaya Allah akan beri dia lebih banyak daripada Allah beri kepada orang yang meminta. Ni kelebihan memuji Allah Allah akan beri lebih daripada apa yang kita minta dalam doa permintaan Ustaz buat contoh mudah Nabi Yunus dalam perut ikan dibawa ke dasar laut dalam keadaan yang sempit gelap dalam perut ikan mana ada lampu di dasar laut lagi pada waktu malam lagi betapa gelap betapa sempit Nabi Yunus memuji Allah Semua kita tahu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan engkau memuji Maha suci engkau ya Allah memuji inni kuntu minaz zalimin Aku mengaku ya Allah aku banyak buat dosa. Di mana permintaannya? Tak. Tapi Allah tahu. Nabi Yunus dalam hatinya minta. Tolong selamatkan aku ya Allah. Suruhlah ikan ini supaya muncul ke permukaan laut dan muntahkan aku di tepi pantai. Allah tahu apa yang ada di dalam hati Nabi Yunus. Tapi Nabi Yunus tidak meminta. Tapi memuji. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Betapa powernya doa Nabi Yunus sampai Allah subhanahu wa ta'ala sebut. Kalaulah dia tidak memuji bertasbih kepada aku, Niscaya aku akan letakkan Yunus ke dalam perut ikan hingga hari kiamat. Dalam Quran. Lalu seorang sahabat pernah bertanya, "Ya Rasulullah, zikir itu Nabi Yunus yang begitu kelebihannya khas untuk Nabi Yunus sajakah?" Nabi jawab, "Tidak." Dia untuk semua umatku yang beriman. Termasuk kita. Baca banyak-banyak. Lebih-lebih lagi kalau kita dalam kesempitan. Allah SWT akan lapangkan kehidupan kita insya Allah. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minal zalimin. Jadi samalah halnya dengan Doa yang paling afdal adalah Alhamdulillah. Di mana permintaan dalam Alhamdulillah? Memang tak ada. Sebab dia bukan jenis doa ul masalah. Bukan doa sambil meminta. Tapi doa sambil memuji dan menyanjung Allah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. sedikit penjelasan tentang Alhamdulillah. Mengapa ada istilah segala puji-pujian milik Allah? Karena dalam bahasa Arab, Alif Lam di depan Alhamdu, dia membawa makna listigraqi jami ajna silhamd. Wasunufihi lillahi ta'ala Karena Alif Lam di depan Hamdu itu, membawa makna mencakupi seluruh jenis puji-pujian. Itu sebabnya Allah larang sangat kita suka memuji-muji orang. Apalagi ada motif mengampu, bodek, sanjunglah orang-orang tertentu. Supaya dengan sanjungan tersebut kita akan dibagi macam-macam pemberian. Allah sangat larang. Sebab manusia tidak layak mendapat pujian secara keterlaluan. Kecuali sekedarnya saja. Masya Allah sehatnya. Masya Allah bagusnya. Janggutnya putih. Masya Allah, bagusnya rumahnya. Itu pun yang dipuji mesti ucap Alhamdulillah. Ini semua adalah anugerah ilahi. Sama dengan alif lam di depan insan dalam surat wal asri. Innal insana lafi khusrin. Sesungguhnya seluruh jenis manusia adalah di dalam kerugian kecuali manusia tersebut memiliki empat sifat. Illal ladzina amanu mesti ada iman. Wa amilus salihat banyak beramal saleh. Wa tawasaw bil berdakwah sampaikan kebenaran. Dan yang keempat wa tawasaw bis sab sabar. Itu yang dimaksudkan kegunaan alif lam itu, listigraqil jinsi. Sebagaimana al-insan membawa makna seluruh jenis insan, tak kira dia lelaki, tak kira dia perempuan, tak kira dia tua, tak kira dia muda, tak kira apa suku bangsanya, semua dalam keadaan ruki Tak kira apa statusnya, dia raja ke, dia presiden ke, dia PM ke, dia menteri ke, dia buruh kasar ke, dia nelayan, dia penoreh getah. Selagi namanya manusia, semuanya rugi. Itu faedah alif lam di depan insan. Kecuali mereka yang ada empat sebab. Empat syarat. Imam. Amal saleh, dakwah, dan sabar. Nah sekarang kita berpindah kepada makna Rabbul Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabb. Banyak maknanya. Ada yang membawa makna khalik, pencipta. Ada yang membawa makna Rab itu mudabbir yang mentadbir, yang mengurus Rab juga membawa makna al-hafiz, yang memelihara Rab juga mengandung makna murabbi, yang mengasuh, yang mendidik Banyak makna Rab Sedangkan al-alamin, iaitu jama' dari alam Apakah itu alam manusia? Apakah itu alam jin? Apakah itu alam malaikat? Apakah itu alam hewan? Alam tumbuh-tumbuhan? Fauna dan flora? Semua alam itu yang mengurusnya, yang menciptanya adalah Allah. Itu makna Rabbil Alamin. Itu sebabnya bila kita membaca surat Al-Fatihah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin Kena ingat makna itu semua Semua alam Termasuk alam roh, alam rahim, alam dunia, alam barzakh, alam akhirat Semua milik Allah Dan satu di antara makna Rabb ini sangat mustahak untuk kita ketahui. Apalagi kita sebagai ustaz, guru, ibu bapa. Rab membawa makna tarbiyah. Rab tarbiyah. Salah satu akar dari tarbiyah pendidikan adalah Rab. Kalau dikaitkan terbiah pendidikan itu dengan Rabb yang maknanya Tuhan, Allah, apa natijahnya Pak Ustaz? <coughs> natijahnya, resultnya dalam mendidik anak, dalam mendidik jamaah, audience, followers. Kita hendaklah membawa kita punya followers, kita punya murid, kita punya anak yang kita didik, mesti agar menjadi orang yang diredai oleh Allah. Sebab tarbiyah pendidikan itu dikaitkan dengan makna Rab, Tuhan. Oleh sebab itu, pendidikan mesti menjurus kepada mendidik pengikutnya, jemaahnya agar semua menjadi insan-insan yang diridai oleh Allah. Itu sebabnya pendidik yang tahu akan makna ini dalam mereka mendidik mereka akan senantiasa bawa apa kata Allah apa kata Nabi Muhammad manusia maksum Supaya apa? Diredai oleh Allah Kita beramal ibadat sajalah tak akan diterima amal ibadat kalau tidak lillahi ta'ala. Karena Allah. Dan tidak diterima ibadat kita. Kalau tidak ikut cara ibadat Rasulullah. Itu sebabnya Ustaz ada sebut di dalam pertemuan yang lalu. Hari Ahad yang lalu. Ketika sahabat bertanya, Ya Rasulullah, Mata sa'ah, Mata takumu sa'ah, Bila kiamat akan terjadi. Nabi tidak jawab. Tapi Nabi tanya balik, Mada kau buat persiapan apa menghadapi hari kiamat? Ustaz ulang Ketika Nabi ditanya bila kiamat akan terjadi Nabi tanya balik kepada sahabat yang bertanya Apa persiapanmu menghadapi hari kiamat? Cuba dengar jawaban sahabat Saya tidak membuat persiapan menghadapi hari itu dengan banyak salat, dengan banyak puasa. Tapi saya buat persiapan menghadapi hari itu dengan cinta saya kepada Allah dan cinta saya kepadaMu, ya Rasulullah. Hubullahi wa hub Rasulih. Saya buat persiapan menghadapi hari kiamat dengan cinta saya kepada Allah dan cinta saya kepada Tuhan, ya Rasulullah. Cuba dengar apa komen Nabi. Wa anta ma'aman ahabba. wa anta ma'a man tuhib engkau kelak akan bersama dengan siapa yang engkau kasihi dan sayangi itu yang kita sayangi Allah yang kita sayangi Rasul kita akan bersama Allah dan Rasul di akhirat nanti apalagi dalam mahkamah ilahi yang bertindak sebagai hakim adalah Allah dan yang bertindak sebagai saksi untuk Allah rujuk amalan dan akidah umat adalah Nabi Muhammad. Bayangkan kalau hakim dan saksi memihak kepada kita. Confirm tempat kita adalah syurga. Itu sebabnya kita selalu sebut-sebut ikhlas lillahi taala ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini yang namanya pendidikan yang sebenar bukan mendidik dengan menyebut ini dan itu tanpa membawa ayat Quran dan sunnah Nabi menyampaikan ajaran agama secara merapu walaupun orang berkenaan dikatakan sebagai selebriti no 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 Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Ustaz selalu sebut perkara-perkara semacam ini. Oleh sebab itu, ingat selalu kata-kata rob itu ada kaitannya dengan terbia, pendidikan. Oleh sebab itu, ingin agar anak selamat Kenali anak dengan Allah. Kenali anak dengan Rasulullah. Lebih-lebih lagi untuk menjawab soalan Mukarwa Nakir. Man Rabbuka? Siapa Tuhanmu? Macam mana nak jawab bila tak kenal Allah? Bila tak kenal Quran? Waman Nabiyuka? Siapa Nabimu? Macam mana nak jawab bila tak kenal Nabi? Tak kenal sunnahnya? Wama Dinuka? Apakah agamamu? Macam mana nak jawab bila tak tahu selok-belok agama? Allahu Akbar. Itu sebabnya bila dapat ceramah-ceramah semacam ini, ucap Alhamdulillah. Ustaz selalu sebut, Islam agama ilmu, bukan agama agak-agak. Islam agama Allah yang dibawa oleh Rasulullah, bukan agama nenek moyang. Bukan. Sebabnya dalam pengajaran Al-Quran, pengajaran Islam, apa saja kita bawa ayat Quran ataupun hadis Nabi. Itu pun mesti hadis Nabi yang sahih. Jadi perkataan Rab ini sangat mustahak. Oleh sebab itu, kita selalu gunakan. Jika berdoa, doa ul masalah, kita awali dengan Rab. Doa Nabi Adam ketika beliau bersalah. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kita minta kebaikan dunia dan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Kita minta diampuni dosa kita dan dosa ibu bapa. Rabbighfirli wali walidayya semuanya pakai rob, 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 rob. Mudah-mudahan tafsir ayat kedua, Alhamdulillah Rabbil Alamin, bahagian pertama kita cukupkan sampai di sini. Nanti insya Allah minggu hadapan kita akan bahas lagi lebih panjang rahasia di balik Alhamdulillah. Apa rahasianya? Allahu Akbar. Dari muka surat 62 sampai muka surat yang ke-69. Untuk itu saja memerlukan tujuh muka surat untuk membahas ada berapa rahasia Alhamdulillah. Kita berdoa mudah-mudahan panjang umur sehingga jumpa selasa yang akan datang. InsyaAllah.